Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Aven Sigo Andrei. 250 žene sas ame, phral, pheja. Bari manifestaciona duhoski. Bari buči Devleski. Manifestil pe o Del. Manifestil pe o Del. Aleluya, aleluya. Mangav katar sa le phral. Aleluya. Palpale te resen. Mangav katar sa le phral. Palpale te aven, ando anav le Kristosko, ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya. Akharen palpale le phralen, please, le phean, kon godi sas Andrei, vulaven ando anav le Kristosko. Či džanav so sas šindžlja, no ma šunen, nai kodo mai baro. Manifestil pe o Del zurales, manifestil pe o Del zurales, dikh gata, pašte 130, 120 žene sam. Vulaven, aleluya, vulaven, vulaven mai angle. Komansilas o Del te revelil lile, komansilas o Del te sastiarel lile, aleluya. Džanas ke vunivar aven kontri, vuni džeri aven, numa či mekas, ariat phenev tuke, si te manifestil pe o Del ane čo kher, aleluya. Aleluya. Žutin ame le phral, kon godi avilan ai dan akana tu Andrei, kam nevo manuš ankadian Andrei, de časo sam po live, bari, bari, bari manifestaciona duhoski, Devleski avili maškar ame, aleluya. Žutin ma, mangav tumen, mure phral, mure pheja. Inke rašun, mai but džene te aven sar so sas ame ando anav le Kristosko. Na pala programo, please, bister o programo. Ma nai, e džera si ke manifestil pe o Del. Del duma o Del, kamel te žutil o Del, kamel te sastiarel o Del. Ariat si e riat le Devleski, ando anav le Kristosko. Aleluya. Le pastorosa simas, le Jožosa, pale si te akharav les akana, numa mangav tutar sigo vulav, sigo de angle, džanen ke či mangav butivar kado, džanel o Del o Rai, džanen ma, pridžanen ma, please, mangav tumendar, keren kado, ke prebari buči kerel o Del. Sastiarel lile, žutil lile, Abraham šavorale, aleluya, Dani, kon godi si, aleluya, Colorado, Nanoš, phralale, žutin ma, Kevin, mure phral, žutin ma ando anav le Kristosko. Aleluya, Fardi, svincol tu o Del, mangav tutar, ke dikhlan vi tu, manifestilas pe o Del zurales, akharen tumare familien, please, mangav tumendar. Daniel, Daniel, mangav tutar, akhar ča familia, akhar če narodos paša tu, si te del duma o Del. Aleluya, si te žutil o Del, Deni, žutisar ma, muro phral, aleluya. A kon godi sam, akharen le familien, akharen le familien, si te del duma o Del. Aleluya. Kon godi san ando anav le Kristosko, žutin ma, mure phral. Žutin ma vi o anav te thon amare phralesko le Jožosko, vo dia pe kaver anav. Dia pe kaver anav, žutin ma te akharas les Andrei ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko, eta gata, pale sam 200 žene, mai vulaven, mai vulaven, hirya dagara soro bogorose. Hera magara soro dogorose kia bagarase. Hirya dagara so, akharen le phralen, akharen le phean, akharen tumare familien. Del duma o Del. Del duma o Del, šavale, del duma o Del, aleluya. Aleluya. O Del avel, o Del žutil, kamel te sastiarel ane kadia riat, aleluya. Bari manifestaciona duhoski si. Aleluya. Gata, reslam palpale le 250 žene. Akharen palpale le pastoros, bisterdem lesko anav savo si, mangav ertimos. Žutin ma, phralale, Giuliano, žutisar ma, muro phral. Žutin ma le phral, či džanav pe savo anav da o pastoro, ke pe pesko anav či birilas te del andre vorta. Akharas palpale le pastoros, aleluya. Please, ando anav le Kristosko. Kamel tut o Del. Aleluya. Kamel tu, ariat kamel te sikavel tuke peski gloria ane čo kher. Ma nai ferdi vorbi, ma nai ferdi divano. Ariat, ariat, ariat si te dikhes e gloria le Devleski. Ariat če cinore si te sastion. Ariat si te sastion, muro phral, muri phe. Vai anda nasvalimos duhosko, vai anda nasvalimos tatosko, si te del tu sa duma o Del. Aleluya, aleluya. Pašte 300 žene sam, gloria, luvudime te avel le Devlesko anav. Dikhes, kado kamav. Kado pharov, mure phral, mure pheja. Anda kado sim trušalo, mure phral, mure pheja. Pušes ma na soste, te manifestil pe o Del kadia de zurales. Te alalav le Kristos le Devles kadia de zurales. Kado trubul ma, te del man sa duma o Del direkto ane mo ilo, te vazdel man o Del, te vušťavel ma o Del, aj čo Del, čo Rai, phenel tu akana na anda pesko Svinto Duho. Aleluya. Mishkil pe gloria le Devleski zurales, mure phral, mure pheya. Mangav tumendar ando anav le Kristosko. Aleluya. Zhutin ma te akharas le pastoros, le Jozhos, aleluya. Diego, svintsol tu o Del, besh amensa, aleluya. Nais tumenge Nanosh, phralale Fardi, nais tumenge kai vuladan. Phralale kon godi san, Kevin, svintsol tumen o Del, nais tumenge, nais tumenge kai kamen te manifestil pe o Del ande tumare khera, nais tumenge kai kamen te aliaren o Duho le Devlesko pe tumaro foro, pe tumare manush, ando anav le Kristosko, aleluya. Kadeya sas, Butso, zumav te akhar les andre. Zumav te akhar andre le pastoros, Butso, zhutisar ma, mangav tutar ando anav le Kristosko. Aleluya. Bari buchi, bari buchi, bari buchi, naisisarav le Devleske. Dikhes, kadala si momenturia kuchi. Momenturia kai musai mange te phenav. Redko trono te arakhes. Mangav tu ando anav le Kristosko, aleluya. Vulav, besh amensa, akhar cha familia. Mange kodo si mai importanto. Mange kodo si te akhares cha familia akana. Ando anav le Kristosko, aleluya. Zhutin ma le phral. Te akharas amare phrales le Jozhos, Taliano Eliom sas kadeya. Aleluya. Etalo. Aleluya, aleluya, aleluya. Amen. Amen. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Gloire à Dieu, aleluya. Amen, aleluya. O Del te suntsol savoren, pacha le Kristoski. Chaches ke alaras i prezensia le Devlesko, Duho Sunto le Kristosko, chaches. Aleluya. Aleluya. Amen. O Del te suntsol savoren kon godi inke ek data mai but aviras pe kado programo, chaches. Amen. Kena me kamas te ashavas, ma o Sunto Duho kamel te zhutil tume. Ei. Kamel te manifestil pe tumensa ande tumaro trayo. Aleluya. Anda anav le Kristosko kote kai san. Kamel te sastarel tu. Anda anav le Kristosko kote kai san. Amen. Sa le manush akana kai avile opral. Me gindiv ke si neve manush, but neve manush kai avile opral. Yo, akana preparin tu, akala momento, akala miniti kai aven. Ke chi kamas te mekas ama ame, kana o Sunto Duho vo jal angle. Ai dikh akana kote kai san, thandav chi akha. Alléluia. Et attends-toi. Akana zhuker. Ando surnaturel. Kote kai san ande chi soba, kote kai beshes, kote pe cho than. Mai das inke tsaito 2-3 minuti te preparin tume te beshen andi prezensia le Devleski. Shunen. Akana vareso pasil pe tumensa. Akana vareso pasil pe tumensa. Amen. Ando duho si te kerjo le revolution akana kote kai san. Pe kado même moment akana. Preparin tume akana kon san, akana kote kai san, preparin tume, preparin tume. Aleluya, moro Del. Aleluya. Preparin tume, preparin tume, dikh akana pe kako même segundo, akana nakhel o Del kote kai san, akana. Amen, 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 amen. Akana. Akana nakhel, akana. Teria baba ba seki abagarasu. Aleluya. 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 Kote kai san akana. Aleluya. Aleluya, anda anav le Kristosko. Anda anav le Kristosko. Anda anav le Kristosko. Aleluya, Raya. Anda anav le Kristosko. Aleluya, aleluya, aleluya. India. Aleluya, Kristus. Oh, aleluya, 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 aleluya. Aleluya, ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko. Te manifestil pe gloria, i Shekina, i prezenția. O sastimo, o sastimo le Suntone Duhosko manifestime ando anav le Kristosko. I demonstraționa le Suntone Duhoski akana. Akana. Ando anav le Kristosko. Aleluya. Oh, ya bala sentia, la bala canta, raca, da bala seria. Ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sunto Duho kai inkerjol pe le shtar koltsura kadala phuvake. O phurdimo le Suntone Duhosko phurdel pe tu akana. Amen, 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 amen. Ando anav le Kristosko. Aleluya, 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 aleluya. Ando anav le Kristosko. Aleluya. Manifestaționa le Suntone Duhoski si. Kai manifestil pe akana. Aleluya. Gloria bagaraso. Merci, Seigneur. Merci, Raya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya, aleluya. Amen. Amen. Aleluya. Aleluya, Jesus. Nice to hear. Aleluya. Vudime te avel o Kristo. Anda leski prezența, anda lesko kamimos. Aleluya. Aleluya. Chaches ke baro mishtimos, bari prezența, bari gloria. Nice tuke, Jesus, aleluya. Jangle, jangle, gloria, jangle, aleluya. Del te sunsol tume, aleluya. Akana kharav tu, muro phral, muri phen, te keras vareso ande ek than. Janes ke ka Sfinto Duho dikh nai granița, eta dikh. Aliaras zurales e prezența le Devleski. O pastoro da duma pa Kristo ke vo si kodo kai si. Kodo kai si. Aleluya. Kodo kai si. Ai akana lo direct, direct ande cho kher. Direct kothe pasha tute. Numa shun, inke mai pashe sar so tu gindis. Tista, defiav pashe, pasha chi dukh, pasha cho problemo, pasha chi dar, pasha chi depresiona. Aleluya, aleluya. Ando anav le Kristosko vazde cho glaso kothe kai san. Dikh, ferdi luvudisar le Devles, ferdi vazde le Devles kothe kai san. Ando anav le Kristosko, aleluya, aleluya. Si te manifestil pe zor le Devleski kothe kai san. Si te pherel o Sfinto Duho, aleluya, cho kher, che tsinoren, che glaten, aleluya. Cha boria, che burshes, cha juvlia, ando anav le Kristosko. Amen, aleluya. Varekon te vazdel pesko glaso kothe kai lo. Varekon te vazdel peski vast kothe kai lo. Ai te del gloria le Devles. Na dikh kon si okolo tutar. Peravo lajan tele, aleluya. Ai rudisar. Rudisar. Rudisaran achi familia, rudisaran achi tsinure, rudisaran acho murš, muri phei, rudisaran achi juvli, muro phral, akana ando anav le Hristos. Dikhes, dik, sar vazdes cho glaso, aleluya. Sar vazdes cho glaso, aleluya. Yek vudar puterjol angla tute. Yek vudar sfintomasko, aleluya. Kana yek dad, kana yek dei rujin. Kana yek familia rujil ande yek than. Perel svako falo, svako zido. Ando anav le Hristosko. Ando anav le Hristosko. Aleluya. Pašol, pašol mai paše, aleluya. Cirde leski prezencia. Kai manifestil pe akana. Pastor Jožo, sikavel mange o Del, kerel ma o Del te alerav. Bare kon nakhel ek bari expérience le Devlesa. Amen. Dikhel tu o Del, muro phral, muri phei. Kadala asva kai pečan pa che yakha. De dumut, de dumut. Chi mai aleares ka savatar zor pe tu. Aleluya, aleluya, aleluya. Te san katse mansa, phen amen, aleluya. Te san kodo phral, kode phei, ferdi ramosar amen, aleluya. O Del dikhel tu, o Del dikhel tu, o Del dikhel tu, o Del dikhel tu. Aleluya, aleluya. Kadala asva boldel le o Del, boldel le o Del, boldel le o Del, aleluya. Ande la asva raduimaske. Ande la asva raduimaske. Na mai garav khanchi. Oh, aleluya. Ando profundo le ilesko si vareso, aleluya. Mek te ankalav li, ankalav les avri ando anav le Hristosko. Na mai revdisar, na mai inker les. Mek te ankalav avri, šol les kal pure le Devleske, kiria bagara solo dogorose. Šol les kal pure le Devleske, an les kal leske pure, phen Devla, chi mai garavav, eta, eta lo dik so si, Raia. Aleluya, aleluya, mek sa kal pure le Hristoske. Kiria bagara solo dogorose. Ankalav sa, de sa, aleluya. Ando anav le Hristosko, aleluya. Džanes sostar keres kado? Ke avili e vediara, aleluya. Avili e vediara, aleluya. Ai biril o Del. Biril o Del, aleluya. Te ankalavel kodo ande amare ile. Te ankalavel kodo kai si garado, džanes pa soste dav tu sa duma. Džanes pa soste phenav tuke, kodo so si garado andre, andre, ando ilo, kai garadan le beršenca, kai but rača nakhle kodala bučasa, kai vuštilan svako but diminiaci kodala bučasa, gindisajlan ke chi dikhel les o Del, gindisajlan ke chi mangel les tutar o Del, ariat mangel les, ariat mangel les, siria bagara solo dogorose. Aleluya. Bare kasa dav duma, aleluya. Aleluya, pastor Jean. Aleluya. Aleluya, aleluya. Kiria bagara solo. Aleluya. Ando anav le Hristosko. Kiria bagara solo dogorose. Aleluya. Iri bagara solo. Aleluya. Aleluya. Le manuš dikhen cho stato, le manuš dikhen tu physiquement. Ma o Del dikhel cho ilo. Vo dikhel tu andral. Ai sar so phendas o phral, so garadan anglal manuš, chi biris te garaves angla Del. Ai vo žal dži kote adjes te žutil tu. Ai del tu chance. Del tu ek chance, phenel tuke o Del. Aleluya. Ai žutiv tu. Žutiv tu, phenel tuke o Del. Žutiv tu, phenel tuke o Del, ma puter mange cho ilo tai de mande so garadan anglal manuš. Ke me dikhlem. Aleluya. Phenel tuke cho Del. Aleluya. Droma ferdi tai phurin mange. Ai dav tu vas, tai lav tu avri, phenel tuke cho Del. Oui, Seigneur. Kodo secret kai garadan ži adjes de but berš. Ma me žanav les. Phen les mange, ai me žutiv tu. Amen. Amen. Aleluia. Amen, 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 amen. Phagav svako gindo. Phagav svako gindo kai avel tuke akana. Ai phenel tuke te na keres ando anav le Kristosko. Libero ando anav le Kristosko. Ke kotse kai si o Svinto Duho le Devlesko manifestime, liberación avel. Chisho si ariat. Te ankles avrial kodia temitsa. Chisho si ariat. Te putel tu le ranturi ando anav le Kristosko. Akharel tu o Del. Akharel tu o Del, ankli phenel tuke, ankli avri, ankli avri anda chi depresiona, ankli avri anda chi dar, ankli avri anda cho gindo, akharel tut o Del akana si, muro phral, pacha ma ando anav le Kristosko. O momento si, o momento si akana. O momento si akana, ando anav le Kristosko. Ai dikh, me ai o phral o Jožo, o pastoro, tusa sam. Tu rudisar akana. Tu rudisar akana. Ai me, o Jožo, tusa sam ando pachamos, aleluia. Rudisar ai phen: He Devla, aleluia. Aleluia, rudisar ai phen ando anav le Kristosko. Ai ame rudis tusa sam. Ai sa kadala 300 žene, vi ame vazdas le vast, mure phral, mure pheia, ando anav le Kristosko, aleluia. Liberación si te avel ariat. O Del si te liberil khera. Li a oria bagara soro doborose. Si te liberil khera kai garade kholia. Kiria dagara soro doborose. Kai garade vuritsenia. Kiria bagara soro doborose. Si te liberil le o Del. Gata, avilo, aleluia. Ma nai vremia ke kholi anda tuke chino. E vuritsenia anda tuke nasvalimos. Nasvailan, nasvailan, iria dagara soro doborose. Dosta si ke dikhla tu o Del. Dosta si ke dikhla tu o Del. Aleluia. Ando anav le Kristosko, žanes so trubul te keres. Ankli avri. Chi mai trubul tu. Chi mai trubul tu, phenel tuke o Del. Dosta sas kodo kintari pe che zeia, pe cho kori, dosta sas. Akana, akana, ando anav le Kristosko, aliarav, aliarav ando anav le Kristosko, sar yek kintari žaltar pa varekaste. Sar yek kintari ka chelo po, sar po kolinter, tin so phenav katse. Ai žaltar kodo. Žaltar. Libero san ando anav le Kristosko akana. Akana, kiria bagara soro doborose. Akana, ando anav le Kristosko, dikh sar žaltar. Žaltar pa cho kolin. Žaltar pa che dume, kodo kintari. Io. Aleluia. Kai phangla ando anav le Kristosko pe tute. Libero san ando anav le Kristosko. Žanes sostar? Ke šožol o kamimos le Kristosko akana pe tu. Aliares o kamimos akana. Phenel o Romano 5:5, ke o kamimos le Devlesko lo šordo anda amende depa Svinto Duho, šorel o Dad pesko kamimos ande tute. Ankalavel svako ridichina, svako krenža kai barili, svako kopachi kai barilo, kai phanglea tu, aleluia, kai barilo, kai la tu, ai chirda tu pe peste ando anav le Kristosko, libero san. Libero san ando anav le Kristosko. Oria bagara soro dogoro sekia bagara. Duho, que tu glorifies le Christos. Aleluia. Amen, pastor. Amen. Liberación asi, pastor, ariat. Amen, aleluia. Aleluia, aleluia. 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 But duha kai chi glorifin le Kristos, mishkisaile ta geletar. Io. Ando anav le Kristosko. Io. Ando anav le Kristosko. Sako duho kai chi glorifin le Kristos, žaltar pizdel pe palpala ando anav le Kristosko. Aleluia, ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko. Aleluia, e prezensia, e gloria, o rat le Kristosko, e prezensia le Kristoski si pa amende akana, pe tumende kote kai san, ando anav le Kristosko. Aleluia. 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 O pastoro Jožo andea pa duito buho Mozes, Exod. Kai phenel e vorba le Devleski ke o Mozes maladžilo le Devlesa, Moïse, ande leski prezensia. Ai pušla les kon volo, kon trade les, ai vo phenda, o Del phenda me sim kodo kaj sim. Numa pastor Jožo, lan sama so phenda leske mai anglal. Phenda leske kadia: Moïse, šude če papuči. Jo. Šude če papuči. Ke o than kaj tu aviljan si jekh than svinto. Si jekh than. Amen, aleluja. Te perel svako karaktero ando anav le Kristosko. Amen, aleluja. Te perel svako buči manušeski, te perel angla faca le. Amen, aleluja. Svako gindura godži maseski te perel ando anav le Kristosko. Aleluja. Kace naj pala kon san tu, naj pala anava, naj pala tituria. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Mek o svincomos, e prezencija le Devleski te lel than ane čo kher. Aleluja. Le vas, le če vas, le če vas, pa so tu gindis ke tu dirižis, ke tu porončis, ando anav le Kristosko. Le če vas, kiria bagara soro logorose, mek ka Del te lel pesko than, mek ka Del te lel pesko than. Ži kana thodam ame anglal, ži kana ame thodam jakha, ži kana ame thodam ame anglal ai phenam, me lašarav, me kerav, me dav ano gor, dosta si. Moïse, de rigate, šude če papuči, na džin pe čo anav, na džin pe kon than, ke o than kaj sim me akana manifestime, si jekh than svinto, kodo bušol pe me sim o birevo. Me porončiv, me diriživ, me lav o than. Amen. Aleluja. Sostar? Ke me sim kodo kaj sim. Aleluja, phenel tuke o Del. Te perel svako karaktero, te perel svako religiona, kiria dagara soro dogorose. Svako religiona te perel tele. Ando anav le Kristosko. Ai te vazdel pe relaciona, kiria bagara soro dogorose. E čači komuniona, e relaciona le Devlesa, kado trubul tute če kheres, ando anav le Kristosko. Aleluja, aleluja, aleluja. Aven peravas ame tele, de tu ando vas. Aven das ame andel vas le Devleske, dosta sas. Aven mekas ame andel svinci vas le Devleske, mekas amaro trajo. Aven te mekas amara familia, phen Devla, Devla tuke varekon te phenel. Devla, dav tu kača situaciona. Či mai dav ando gor lasa. Desa ka Del, de či situaciona ka Del, phen Devla, či mai thav o vas. Mekav la tute, mekav ane če vas. Ai phenel tuke o Del kadia. Či žanes tu ke mai mišto lav sama tutar katar čo kher ai či familia. Del tusa duma o Del, phenel tuke o Del kadia. Či žanes ke me mai mišto firiv, mai mišto lav sama pe či familia tutar. Amen. Žanav mai mišto so trubul le. Žanav mai mišto sar te skepiv le sar tu. Amen. Aleluja. Žanav mai mišto. Me žanav lengo ilo, tu či dikhes lengo ilo. Me žanav lengo ilo. Ai me biriv te skepiv le. Me biriv, phenel o Del, te ankalavav le avri. Me biriv te ankalavav le avri, phenel tuke o Del. Mek če vas. Mek lav. Amen. Aleluja. Mek lav me o than, kiria dagara soro dogorose. Aleluja. Kon phenda tuke ke či sim tusa? Kon phenda tuke ke či sim tusa? Či sim me kodo kaj sim? Či sim me čo Del? Či sim me o imperator? Či phenav me le čerajinge kaj te plasin pe, kaj te thon pe? Či phenav me le khameske te muščel? Či phenav me le khameske te thon pe tele? Či sim me o Del? Či sim me o birevo? Sostar gindis ke či dikhav tu? Sostar gindis ke či žanav tu? Oria bagara soro dogorose. Žanav mai mišto tutar te lav sama. Perav tu tele angla muri faca. Perav tu tele angla muri prezencija. Ai mek te vazdav tu. Mek te vazdav tume, kiria bagada soro dobrose. Aleluya. Varekasa del duma o Del. Varekasa del duma o Del. Aleluya, aleluya, aleluya. Mangav katar sa le pastorurea, servitorurea kai si amensa akana pe kado momento, amare phralesa akana le Jojosa, te vazdas amaro rudimos, te vazdas o glaso, kadea sar sikavela amenge o Sfinto Duho, mek as pala leste, si te del tusa duma o Del, aleluya. Aleluya, aleluya. Pastor, aleluya. Muro dad, kamav te naisil tuke, Devla. Anda kado moment, Devla, merveilleux kai dan ame. Oui, Père. Kamav te naisil tuke, Devla, nai ma vorbi angla chi prezensia. Te del o Del zor adjes kal ministerua. Te vazdes adjes, Raia, chire ministerua kai dan opre, Raia. Le tuke zor, servitoro, le tuke zor. Amen. Te des le energie, te des le vorba, te des le rema tutar, Dade. Akana. Te thos pe lende friche onction. Nom puissant de Jésus. Kudolen, Devla, kai garadan le ji adjes, manifestin le te an avri ando djes, Raia. Aleluya. Vazde le ministerua le chache, Papa. Amen. Kudola, Raia, kai garadan le, kai inkerde tusa, Raia, kai nakhle. Te garadan le, Raia, te la chi vushalin. Anda anav che shavesko, le Kristosko. Abba, Papa. Jehova. Nais tuke, Raia. Andal ministero, andal candidato, andal manush kai jilaben, kai servin tu, Devla. Anda sa le jilabatori, muro Del. Aleluya. Te vazdes manushen chache adoratorua, Papa. Hey, tuke, tuke, Raia. Te vazdes chache manushen kai servin, muro Del, penge ilesa, penge kamimasa. Avec passion, Papa. Amen. Avec amour, Kristo. Manush kai bisterde pe pen te servin tu tut, Raia. Anda anav che shavesko, le Kristosko. Nais tuke, Raia. Nais tuke, Kristo. Nais tuke, Kristo, nais tuke. Anda khangeri romani, Raia, pel shtar koltsura la lumake. Kai godi si vitsa romani, Raia. Te manifestil pe chi vorba. Nom puissant de Jésus. Nom puissant de Jésus. Ke tu san kudo kai si, Raia. Aleluya. Nai aver. Aleluya. Aleluya, Raia. Glorifime te avel cho anav. Anda amaro mui, anda amare shavorengo mui, tai lenge shavengo mui. Amen. Te avel glorifime cho anav, Raia. Nais tuke, Papa. Oh, merci, Seigneur. Oh, merci, Père. Oh, Papa, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Benime, vramia, benime tsaito, aleluya. Amen. Aleluya. Baro suntsomos. Aleluya. Io, but manush chi mai avena kudola kai sas. Avilas pe tu baro, baro, baro paruimo. Io. Aleluya. Pe butengo mui avilas asamos palpale. Ande butengo ilo raduimos. Sastarimos. Chi anima si tu štero akana. Chi anima kai sas peradi. Chi anima kai sas tristo. Chi anima kai rovdas. Amen. Tu kai hasardan eke manushes pashe tista. tuke xasardan but pe kadi phuv. Na dara, me sim kudo kaj sim. Me šaj sim, šaj avav tuke dad, de, phral, phe. Na dara. Na dara. Aleluya, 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 aleluya. Ando anav le Kristosko, aleluya. Courage. Aleluya, na mek če vast tele. Šun, akana kote kaj san. Kote kaj san akana. Ane kako calmo. Phurdel o Sunto Duho pe tut akana. Te glorifil po Kristo. Akana. Akana. Glorifil po Kristo ane čo trajo. Aleluya. Kristo. Aleluya. Aleluya, Kristus. Aleluya, Raja. Džanes so dikhav, pastor Jožo? Jo. Dikhav sar o Kristo si les sar ek vazo, ek kanta. Aj dikhav sar la pherdo anda paj, pherdo paj la. Aj del te pel vuni manušen. Nakhel katar vuni manuš, aj del le kodo paj. Aj manuši kaj le kadja de trušale ta, kadja de bokhale ta vi slabo saj le, slabo dikhav le. Than kana san le, ma naj zor, ma naj ke, ma naj vitamina, ma naj paj, than vi te morči, ma naj pe pesko than, ma naj vorta ke ma naj paj. Desséché amende mocol pe. Šuke andral te erdin so phenav. Aj nakhel o Kristo akana, kado dikhav, pastor. Aj dikhav sar o Kristo del paj, avel pajesa. Avel pajesa. Avel pajesa, numa naj persavo paj, paj žuvindo, anda pesko kolin ankalavel les. Anda peste ankalavel les, aj del les kal manuš. Aleluya, aleluya, aleluya. Lolia, rudžin tu anda ek phe kaj bušol, ek phe kaj bušol Kalinka. Kalinka, akana mange rudžimo, bišade mange akana ek mesažo. Amen. Aj as ek buči. Te ramon akana kakala 2-3 minuti kaj sam, te ramon inke anava, kadi rat, 100 pe 100, ko Sunto Duho kaj sastarel anda anav le Kristosko, o daro le sastarimasko nakhel. Aj saston manuš, vi andi anima, ta vi ando duho. Katar o COVID-19, katar o čoro nasvalimo, katar but nasvalimata, aj katar i depresiona nerveuse, depresiona kaj xal či anima andral, kaj dukhavel čo trajo andral. Saston manuš akana. Ana kudo thon kakala 2-3 minuti thon tumare anava. Kas trubul kudo rudžimata. Anda anav le Kristosko. Dik, Raja, sodi manuš, dik, Raja, sodi manuš ramol, dik, Raja, sodi besoin si. Nakhel pajesa, nakhel, nakhel paj žuvindo. Aleluya. Aleluya. Manglav, pastor Jožo, te rudžis anda ek phe kaj bušol Kalinka, kadja, pastor? Okej. Tu kaj thodan kodo anav, vaj tu kaj manglan, dikh so kamav tusa te kerav. Me kamav tusa te rudži man, numa ašun tu, vazde cho glaso, tu kaj phendan vaj kete san kodja phei. Ando anav le Kristosko. Raja, anav angla tute muro dad, o anav la kalinkako, ando anav le Kristosko. Jo. Me anav tuke. Numa tu žanes o ilo palal. Tu žanes o trubul palal, Raja. Tu žanes so si o besoin, so si o need, so trubul le Raja. Ando anav le Kristosko, muri phei, kaj godi avesa, o Duho le Devlesko vazdel tu, o Kristo avel, anel tuke paj žuvindo, ando anav le Kristosko, nakhel o sastimos, nakhel o sastimos ande che kokala, ande cho stato, ando anav le Kristosko, avel phurdimos palpale ande che buke. Avel palpale phurdimos ande che buke, aj žal tari dukh le šereski, ando anav le Kristosko, kodja dukh kaj si tu ando šoro, žal tari akana, ando anav le Kristosko. Najs tuke muro Del, najs tuke muro Raj. Amen, amen, amen. Ija bagara solo dogorose. Aleluya, aleluya. Oh, merci, Père. Ando anav le Kristosko Jesus. Aleluya, Raja Papa, najs tuke, Papa. Aleluya. Dikh, Raja, sodi anava. Dikh, Raja, sodi manuš ramon. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Najs tuke compassion san, Raja. Miséricorde, Papa. Najs tuke anda chi mila kai chi getolšora, Kristo. Tu kaj ramos akana, nakhel e mila le Devleski tutar. Amen, Kristo, aleluya. Naj musaj me vaj o Jožo te rudžis, pača ma man. Ame tusa sam ano rudžimos, ame pačas, aleluya. Aj te svincol o Del sakones kaj ramol, numa ašun, kača expérience. Njan si ko chi džanav, e faron, kača so trubul te nakhes akana kado momento, si te nakhes les le Kristos akana. Jo. Ferdi vazde cho vas, ferdi vazde cho vas kutse kaj san. Amen, aleluya. Nakhel e mila le Devleski tutar. Nakhel e mila le Devleski tutar. Aj vi le phral, dikh, si phral kaj rudžina, na kaver, Jožo, ke chi birin te ramon, ke chi naj katse lenca. Tu, muro phral, kaj sas tu kodja griža te ramos, vaj jekha familijake, vaj jekhe manušeske, aleluya. Si te svincol tu o Del, aleluya. Si te benil tut o Del, ajde pala chiro rudžimos akana, azbal o Del, aleluya. Kon pačal, khangeri o, žuvindi o, kamav te pačas. Kamav te pačas ane zor le rudžimaski, ašun, kaj la po pastoro Jožo, kaj la pe cho servitoro kaj si katse, numa ašun, vi pe tute kaj si tu kodo pačamos, aleluya. Amen, aleluya. Kotse kaj san, khangeri o, tusa dav duma, tusa dav duma, khangeri o, tu kaj ramos akana. Pačas ke te rudžisa, pačas ke te phenesa ando anav le Kristosko, kodo manuš kaj me rudžisardem, vaj mismo tute than kodo manuš. Aleluya. Rudžisar, rudžisar ando anav le Kristosko, ke o Del si te nakhel, nakhel paša tute lo. Aleluya, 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 aleluya. O pačamos thirdel le Devles, aleluya. Phenel e vorba le Devleski karja, kodo kaj pačal ke o Del trail, aleluya, te pašol paša leste, aj o Del o Dad si te počinel pala lesko pačamos, aleluya. Amen, aleluya. Vazde cho glaso, aleluya, aleluya, aleluya. Iria bagara solo dogorose, kia bagarase. Amen. Amen. Dikhes, rudžis tu ane zor, rudžis tu aj vareso avel, dikhes, aleluya. Rudžis tu aj vareso kerdžol ane cho stato, vareso kerdžol okolo tutar, ke tu rudžisardan, ke tu pačas ane cho Del, aleluya. Amen. Amen. Aleluya. Amen, pasteur. Aleluya. Amen, aleluya. Čačes naj vorbi, naj vorbi, naj vorbi. Šaj bešas, šaj bešas, šaj bešas, šaj bešas, čačes. Aleluya, baro te avel o anav le Kristosko. Aleluya. Amen, amari phei, kaj mangla jekha phiyake kaj bušol, Elza, rudžisar, Eliza, rudžisar, rudžisar akana. Jo. Dikhesa cho Del che baro lo. Dikhesa. Jo. Si te dikhes akana leski gloria. Aleluya. Jo. Jo. But manusha lukren ke ames keras vareso. La prezensia, o atmosfero le Devlesko, atmosfero le Devlesko. Kote kai san, leski prezensia si. Spekisari. Vi amen jutil, vi amen jutil, sako djes. Amen. Sako djes jutil amen leski prezensia. Janes, te na avel leski prezensia pa amaro trayo, pa amaro ministero, chi phurdel. Nai. Numa djes kamav te penav tuke. Inke ek data mai but nakhel ek talajo gloriako pa cho trayo. Nais tuke, Raia. O Kristo, nais tuke, Jesus. Nakhel, nakhel. Aleluya, mo Dad. But manush, but manush vushtile ando duho. Ai vi kon mai dikhela mai palal, vi kon mai avela pe kado live mai palal. But manush, but animi si te ushten opre. But. But miraklura, but bucha si te pasil pe. Janes sostar? Ke kudo kai si. Aleluya. Kudo kai si. Amen. Ai kana vo, kudo kai si penel, kerjol. Ando anav le Kristosko. Aleluya. Sogodi kerdam sas te la rat le Kristosko. Sogodi kerdam sas te glorifil pe o anav le Kristosko ai te vazdel pe i kangeri le shave, le shea le Devleske opre. Tut, tut, Raia Kristo. Yek ferdi te avel glorifime, yek. O Raio Kristo. Kai bushol Jesus Kristus, o Yeshua Mashiach, o shav le Devlesko. Kudo kai sas te avel glorifime. Aleluya. Ando anav le Kristosko, Jesus. Aleluya. Merci, Papa. Amen, Kristus, aleluya, mo Dad. Palokores, palokores, ke trun amenge te getosaras akana le ras zurales e prezensia le Devleski. Numa si mange vareso poilo, pastor, te keras. Ai penav ek minuto che akha, mo phral, mo phen. Dikh so akharav tu te keres. Akharav tu te keres vareso. Ja ande leske angali. Kames? Ja ande leske vas. Nash leste. Ajukerel tu peske phuterde vastenca. Varekon ashunel ma, varekon penel amen, aleluya. Ja. Ja. Na mai ajuker. De dural. Ja. Chi de tu pe leste. Chi de tu pe leste. Ai mek leski prezensia te lel tu ande peske vas. Mek leski prezensia te tol vas pe tute. Ja, ja, ja. Na mai ajuker. Na mai laja. Nash, ja, ja leste. Ja ka lesko ilo. Ja ke vo si. Ja ke vo si, akhon nik aver, ja ke vo si, vo si. Ja leste ke o Kristo si. Ja leste ke o Del si. Aleluya. Aleluya, aleluya. Ja. Amen, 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 amen. Amen. Ai varekon glorifil le Devles akana. Ke alarel lesko kamimos. Ke alarel le vas le Devleske pe leste. Aleluya. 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 Phanav chi akai, phen: Devla, le man e che vas. Phen: Cristo, le ma, le ma angali, le man e che vas, aleluya. Svinto Duho, le man e che vas, aleluya. O, nais tuke, muro Del. Aleluya. O, nais tuke, muro Rai. Dikhes kado trubul tu, ma nai vorbi, ma nai so te phenes. Ma nai. Ferdi tu ai vo. Ferdi tu ai vo. Aleluya. Arat nakhleam yek rat special. Kon godi dikhel ame akana, vai kon dikhel ame mai palal. Pachav ke si te svintsol tumen o Del, si te azbal tumen o Del, dikhes kado trubul te inkeres sar o mai kuchi. Ashun, dav tu secreto. Na mek te jal tar kacha jela. Inkel la sar yek jela kuchi, kai sas pe kadia rat. Inkel la sar yek jela barvalimo, sar mai but sar sa. Kado trubul tu tut. Inkel la nachoilo. Mek te lel than ane cho kher mai but. Alar mo divano, na lezniar la, na mek la te jal tar. Le sama, le sama latar. Vazde tar cho vas ando anav le Cristosko, mangav tutar te keres kacha buchi, pachamaski, vazde tar cho vas, vazde tar cho vas. Ai phen: Devla, mangav, Devla, mure vorbentsa te svintsov, varikon te phenel kadia. Mangav mure vorbi te svintson, chi mai kamav vorbi kai peraven. Duriar mandar le vorbi le nasur, duriar mandar le vorbi kai peraven. Duriar mandar svako vorba nasur ando anav le Cristosko. Kamav te svintsov, kamav te beniv, kamav te vazdav tu mure glasosa, mure vushtensa, mure vorbentsa, kamav te dav tu sa e gloria, valimos, aleluya. Kacha buchi inker la ando anav le Cristosko. Inker la ando anav le Cristosko. Aleluya. Aleluya. Amen. Si mange poilo te keras vareso. Johnny, muro phral, te san mansa katse, Johnny le Tomasko, la Lindako, muro amigo, Johnny, Julia, te si ke san katse, ferdi ramosar mange. Amen. Ferdi ramosar mange vareso godi te dikhav. Aleluya, aleluya. Amen. Kamav te rudjiv tuke acha juleke ando anav le Cristosko. O Del si sa, o Del si sa, ai koni kaver. O Del si sa, o Del anzarel pesko vas pe tute, pe chi juvli, ando anav le Cristosko. Aleluya, aleluya. O Del lo chacho, o Del lo lasho, o Del lo amensa, chi menkel ame. Amen. Amen. Glorifime te avel le Devlesko anav. Aleluya. Amen. Svintsol tumen o Del, kon godi beshlan amensa. Ertin ame ke hantsin kerdam tumen lungo, numa janel o Del, bari buchi sas. Kon dashtila te kamela te dikhel e pervo partida kai sas de mai anglal. Aleluya. Luvudisardam, bariardam le Devlesa e dia duma o Del. Naisisarav le pastoroske, le Jojoske, kai sas amensa ane kadia riat, mange o pastoro Jojo sas ek svintsomos. Kaske sas ek svintsomos, mek te ramol amen, aleluya, kacha riat. Phen mansa, amen, aleluya. Aleluya. Amen. Aleluya. Peska zorasa azbada ame o Del, svintsosarda ame. Amen. Aleluya. Ai naisisaras le Devleske ane kacha riat ke nakhlam. Luvudime baro te avel le Devlesko anav, chi kamav te jav mai lungo ke kamav te ashes ane kacha buchi so liam akana. Ai kharav tu, muro phral, muri phei. Sa da ek kasavendar expérience te keres le Devlesa. Kado trubul tu tut, kado trubul ma man. Trubul ame vorba e juvindi le Devleski. Trubul ame o rudjimos, ma trubul ame vi expérience. Te ma ladjuvas le Devlesa. Ando anav le Cristosko. Svintsol o Del tumari riat. Te ajutil o Del savorenge. Ajutil o Del, ai benil, ai sfintsol o Del sa tumare familien, tumare kheren. Naisi saras tumenge kai bešlan amensa kado časo duj kai nakhlam. Te si tumenge po ilo, ai kherav tume, vulaven mai angle, traden mai angle, te aresel ka tumare manuš, ando anav le Kristosko. Ai benil tumen o Del. Ži katse getosajlo amaro programo Jesus ka muro kher. Ai žas angle le Devlesa. Ai na bister, don't give up. Courage. O Del lo tusa. Sfintsol tumen o Del. Amen.